Assalamu alaikum. Añí Anjar Solim. Aijja así añí onorar loine sair kelasor mazé. Tinkán zat unse. Tinkán zat unse mazé ze gopong ókkol asé. Ze gopong. Ze gopong miya. Añára iín óilde boson hon. Boson hon mani óilde, mone goror, bel goler gorane dán huar dodde. Mesal óilde, moribar cótte de bo anodde. Enan. Arekkán hoit fari mara, sudda eranne, sudda eranne lori tuwodde. Ebong sudda erar buddí nelodde ne. Sudda le buddí bar hode, enilla. Iín ókkolore hode, se gopong ókkol buli ho. Tóile añára eçé aijja sobok saiyum de enilla hode de. Se gopong ókkol saiyum. E se gopong foronor añár moksud óilde ki buli hoile, se gopong ókkolor manire zani, abar nize arekkán dor hotá hon, nize arekkán hoi faron. Ar se gopong ókkolore ki loiyóne añára mesal diyóne ar zonore buzai de. Yián zanit faron. E sobok óibo part duwa. Uggwá eddok eddok óibo. Dui part óibo. Tóile onora foror part ot loi tákiyo. Aijja así sai tóile añí part one or mazé así. Se gopong. Accá, ennot ekkán sóbi asé. Sóbir mazé oçá hottú ekkán san asé, fuainde kélar, sáma ikká foijjé. Asóle yó, maiyafuar fisóttun gorí sanot de sáma foijjé, hoddé roidor foór foijjé, giya belor foór foijjé. Bel né? San, san. Sanor foór foijjé. E sanor foór enanor mazé, maiyafua uggwá yó son, maiyafuain, oi tará futa futa hodin iddur mazé hoñcoitta moñcoitta loi futa banaito saádde eriya. Ítara ar hodún mecin asé, íinor mazé añára zani ki altu gurul gas dekíya, éçe futa ókkol loi loi hoós silade dekí. Ya hoós silon noó, ítara índor futa banadde, futa aijjó banadde. Banai baade toi baade hoós sila hoilé hoós silaibo de, horot diya hoilé dibo de. Age lolose futa ókkolore age findat gorí feladde. Mani age futa ókkolore bori bori ene uzu gorí feladde. Baade asanor sáte nelait fare hon. Tóile eçé uottú ekkán hoóde လမင်းကြီး တာနေတဲ့ အချိန်မှာ Sannan zuna foré de thaim mazé မိန်းမပျိုလေး ဘာလုပ်နေသလဲ. Eçé hoór hoicce mela fuaye ki gorédde? Tóile sanor foré de thaim mazé maiyafuaye futare findar gorér. Futare borer. Yiánor mazé, yián óiye de mone gorón, acá gorír san hoóde nan, sanor foór honó foittó din no táke. Macór mazé noóile bála gorí sanor foór faitó mone hoilé 10 din fa. Ar noóile yíattú hom fa, endilla. Sanor foór zodi bála gorí zunor foór faitó mone hoilé. Kiyólla buli hoilé, kintu 10 tarík óilde ekka sanor foór, san dhoóñr mikká. Kintu abar 15 tarík foijjonto ebong 20 tarík foijjonto abar nisor mikká dhoóñr táke. Endilla buli ene sanor foór enanor mazé beci, beci ó. Tobu añára táite táite 6-7 din fade yó asé. Eçé hoódde só maiyafuaye ekkán segobung diyé. လသာတုန်း ဗိုက်ငိုင်. Lata, mani zuna foré de cómor mazé, mani sanor foór bála óiye de cómor mazé, ဗိုက်ငိုင်. ဗိုက်ငိုင် mani óiye de futa ókkol bori bori raikké de ittún arekkán zaga mazé cúza gorí gorí ene uzu gorí gorí boron. Mani findar goron. Yiánore ဗိုက်ငိုင် gorí hoó. Tóile zuna foré de thaim mazé futa bori. Enano mesal óiye de, añára mouka faiyí de thaimot zenan gorá foré enan gorí. Tóile soón, añára mone gorón iya mouka faiyí, ekkán ham goríbar mouka faiyí, mouka enan faiyí de thaim mazé ham enan gorí felai. Yiánore hoó de. Zani ki hoó, hame ham soler, fadini alugula soler, eilla hodin boson hoó. Iín ókkole hoó de hame ham soler, alugulai alugula solok, mani goforé gof ók, Algulai algula solok. E dóronor hodin asé, yá yó hoódde, mouka faiyé de thaim mazé, zeddúr gorí faro, zin gorí faro, zin gorí felo. Íbare buzáito saádde son, soloyin ki buzádde son. Soloyin buzádde, အခြေအနေ ပေးလာသည့်အခါတွင်, zeéñtte niki añáttun hálot ebong cómo ókkol ói aiyé de thaimot, အခွင့်ကောင်းယူ၍ bála ekkán mouka loi, အလုပ်လုပ်ကြရပုံကို ham gorá forde hoóde inandore soloyin cidi. Étolla hoitó saátte, honó ekkán hálotor zoriya, honó ekkán hálotor zoriya aññí zeéñtte niki mouka faiyóm, mouka inandore estemal gorí, bála moto estemal gorí, añára ham goijjóm hoóde, e hotá inan hoiyé de ella ta dhong báñgi. Ki loiyóne kainang goijjé buli hoilé, ရှေးအခါက agor zobanar mazé, ချစ်စစ်မီးမရှိသေးခင်က, karon ókkol, karonor for ókkol no tákite thaim mazé, no tákil de thaim mazé, ညဘက်အလုပ်လုပ်လိုလျှင်, raitor thaim mazé zodi añárattú ham goittó mone hoódde óile, ထိန်းထိန်းသာသည်, cómkede, cómkede, လင်းအောင်ကို, belor sanor forore, အားကိုး၍ လုပ်ရသည်. Mani íbar uore bol gorí ene añárattún cómkede sanor forore bol gorí, añárattún ratiya ham gorá hoilé ham ín gorí. Zeéñtte niki karon ókkol no accíl de thaim mazé. လမင်းကြီးသည် အမြဲတမ်း ထိန်းထိန်းမသာနိုင်ချေ၊ sannan hámicá fottí fottí hono cómki cómki no táke, mani zoli no táke, sanor for ói no táke. ထို့ကြောင့် étolla buli, လသာတုန်းကို မိမိလုပ်လိုသော ဘိုင်းငင်သည့်အလုပ်ကို étolla buli ene, zuna fore de cómot mazé nizottú goittó mone hoóde, e fúta bóra ham ziín asé, ínore, ham ínore, လသာချိန်တွင် zuna fore de cómot mazé, လုပ်ရကြောင်း gorá forde enandore kainang bofiyadi, enandore mesal di buzaiyé. Compare gorí buzaiyé. E sugubung ibare honira zagar mazé añára estemal goijjum buli hoilé, óle derek ekkán diye de na sai, maiyafuwa hoóde လသာတုန်း ဘိုင်းငင်ဆိုသလို, လသာတုန်း ဘိုင်းငင် hoóde hotá mutafek, ကျောင်းသူလေး အေးအေးမိုးဟာ, ကျောင်းသူလေး အေးအေးမိုး hoóde íbaye အချိန်ကို အကျိုးရှိရှိ, thaimore faida gorí gorí, အသုံးချတတ်ရန် estemal gorí, အသုံးချခဲ့တဲ့အတွက်, thaimore faida gorí estemal goijjé de étolla, စာမေးပွဲကို examore အခက်အခဲမရှိ အောင်မြင်ခဲ့တယ်, hono muckil sára kamiyab óiye. ဒါကြောင့် étolla buli, အခွင့်အခါကောင်း, bála moto mouka ókkol, ကြုံနေချိန်မှာ face gorí thaim mazé, lok faiyé thaim mazé, အချိန်ကို thaimore, အကျိုးရှိရှိ faida táki tákine, faida loiyene, အသုံးချတတ်တာကို estemal goré hoóde enandore, ပြောချင်ရင် hoitó mone hoilé, ဒီစကားပုံကို သုံးလို့ရတယ်, e sugubung enandore estemal gorí farim. Añára zeéñtte niki mouka fai, éñtte mouka motin ham gorón hoóde cómot mazé añára လသာတုန်း ဘိုင်းငင် hoi faijjum. Arekkán son. Eçé uggwá gas dahá zar. Gasór mazé dhoilla bodhoilla faik ókkol asé. Dhoilla bodhoilla faik ókkol aiyéne zirar. Tole duwá manúic asé. Sámaiyó lor. Tóile yián mutafek añára buzíto sailé, uggwá zodi gas bála ódde óile, házar dhoilla faik ókkol, házar házar dhoilla faik ókkol, bout dóronor manúic ókkol aiyéne zirait fare. Yiánor buzái dahái de. Suppose, uggwá leader bála ódde óile, fottek uggwá public cánti fa hoóde enandore buza. Étolla, zeéñtte niki 2021 or mazé Aung San Suu Kyi re, 2021 or February 1 tarikor mazé Aung San Suu Kyi re zeéñtte niki giyat golai félaiye, military ye dóri félaiye. Ende mane public ókkole beggúne hoódde íba óilde añárar gas. Ei ze gasór niki añára gas, gas bála óile házar dhoilla faik ókkol aiyéne ki goittá fari añára, sára loittá fari. Éilla hoine kong buzai deháil, sega kong diyene mesal di buzail. Tóile eçé son, သစ်ပင်တစ်ပင်မှာ uggwá gasór mazé bóle, ငှက်ကလေးတွေ faik ókkol အများကြီး becá beci ဘာလို့နားနေနိုင်တာလဲ, kiyólla zirait fare de. Uggwá gasór mazé, သစ်ပင်တစ်ပင်မှာ, uggwá gasór mazé kiyólla becá beci faik ókkol zirait fare de. Yíanoré hoiyé. Sáma ókkol asé, étolla bála moto sáma asé. Honó kiyó denga no mare, honó kiyó aiyéne ítararé duk no de, étolla aiyéne zira de. Eçé ekkán mesal buzái soón. သစ်တစ်ပင်ကောင်း ငှက်တစ်တောင်နာရ။ Eggúa gas bála óile házar moto, házar moto, 10,000 or uoror moto faik ókkol aiyéne zirait fare. Yíanoré buzái. ဆိုလိုရင်း buzái saidé, ဥစ္စာစီးပွား၊ ရာထူးဂုဏ်သိမ် ပြည့်စုံသူကို အများတကာ အမှီအခိုပြု၍ အားထားနိုင်ကြောင်း ဆိုလိုရင်းဖြစ်သည်။ Cócodori ókkol, cócombotti ókkol, pawar ókkol, iín loine bóri táikke dé, furai táikke dé. Zibá niki manúic asé, ze dóronor manúic ókkol asé, é manúic ókkoloré hon cócombotti loi, cócodori loi, takot pawar loi furai asé dé manúic ókkoloré bicí maincé bóle aiyéne bóle sára lo. Ar ítarattú bicí ki lo, modot ókkol lo. Ekkán farar mazé uggúa injiniyar ókkol bicí asé, daktor ókkol bicí asé. Kintu faranor mazé gorif manúic bicí hom. Ó, sori, gorif manúic ó asé. Hom so hom asé. E gorif manúic asé dé ekkale kurban óiye, kurban óiye ar daktor orot boro boro goru ókkol loi zar, injiniyar orot boro boro goru ókkol loi zar, éilla éilla tongor manúic ókkolor mazé boro boro goru ókkol loi zar. En thaim mazé gorifor fuainde hoódde baf mare, gorifor fuainde gorifor baf mare hoódde, "Aba, añárattú no aníbi?" Bafe hoódde, "Accá, aníyum ofut." Aníyum ofut óine loi giyé. Zeténe kurban óiye, tuangoror mazé yó goru sól zorai félaiye, injiniyar ot goru sól zorai félaiye, daktor ot goru sól zorai félaiye. Toi giya ókkole hoódde, gorifor bútottún gorifor fuainde hoódde, "Aba, añár mazé gusso no aníbi?" Fuainde hoódde, bafe hoódde, "Aníyum." Tóile en goitte goitte aníyum, aníyum goitte fuainde hañder. Bade dhákor uggúa gorif ódde dé, ítar mazé 1 kezi gusso faiye. Índun eddok eddok loine ítarat eddok, ítarat eddok di diye. Tóile etón foijjonto, dinor eddok foijjonto boi táikke, honikiyórottú gusso aní noder, honikiyóre gusso noder. Manúic tái táite baáre neele, neli deké dé zar zar bútotte gusso loi duadi goré. Engori gorí asorottú óiye, moirottú óiye, honikiyó aní noder. Daktor ókkol, injiniyar ókkol, zetará tuangor manúic ókkol asé, ítara zar zar bútotte zikká zikká gusso diya foré, ikká di, nizor mazé zedún raká foré edún, kessú firisot diye, ar kessú fúai raikké. Fúadde. Ar ek din becá beci zor óiye. Zor óiye, tuan óiye. En hé mazé karon ókkol haçi di félaiye, karon haçi di félaiye. Roito no uçér. Elak tuangor ókkol, goru, tuangor ókkol, daktor ókkol, injiniyar ókkolor gór mazé zedún firis accíl, íntu mazé ar karon di no farer. Elak gusso íni foóñsi zura mazé félai diya foijjé, kúttaye edde no há. Tóile buzón, e dóronor manúic zodi táke dóile añárar elakar mazé asóle gorifor ikká san foribó, gorif gonnar ikká saiban. Ar ze zeddúr fare eddúr ar uggúa báiyoré modot goríbolla kucíc goríban. Étolla ekkán zagar mazé uggúa zodi bála moto zodi tuangor manúic táke dóile elaka inánot zedún manúic asé beggúnde cánti fa, beggúnde bout kessú modot fa. Tóile acá gorí buzá giyé, iyanottún kainain goijjé dé sai tóile ela. Kainain pong, အရိပ်အာဝါသနှင့် ပြည့်စုံသော သစ်ပင်ကို ငှက်များ လာရောက်နားခိုနေနိုင်ပုံနှင့် ကိုင်းတိုင်း ဖော်ပြသည်။ Becá beci sáma loi, cúndor mikká sáma loi, sórot loi, ene gom ói táikke dé uggúa, bála ói táikke dé uggúa gasóre becá beci faik ókkol aiyéne zirait fare hoóde hotá nan loine misal di buzaiye. E hotá nan añára hondilla zagat use goijjum buli hoilé, သစ်ပင်တစ်ပင်၊ သစ်တစ်ပင်ကောင်း ငှက်တစ်တောင် နားရဆိုသလို အိုလေတော့ မိသားစုမျိုးပေါ်တက်ပြီး စီးပွားရှာတော့ añárar mamu tará, añárar sasa tará, family tará, zettó niki tona turi, zettó niki sódori gorér, en thaim mazé zibá dóre kaman tuangor ói giyé. En thaim mazé farattún añárar sasa tará zettó niki tonot zaine zettó niki zibá goijjé tuangor ói giyé. E tuangor ói giyé de thaim mazé နေမှာရှိတဲ့ အမျိုးအစွယ်တွေက Gangor mazé asé dé zun niki egana guccí ókkole ဥပဒေအရ အကူအညီ အထောက်အပံ့တွေကို ရရှိကြတယ်။ Añár farar mazé zedún manúic ókkol asé, egana guccí ókkol zetará asé, ítara añáttu mamur sasár modot ókkol fa. ဒါကြောင့် étolla bóli, ကြီးပွားချမ်းသာလာရင် étolla tuañ gorí aile, အများအတွက်လည်းပဲ cólla yó, မှီခိုအားထားနိုင်တယ်ဆိုတာကို ပြောချင်ရင် ဒီ စကားပုံကို သုံးလို့ရတယ်။ Tuañ gorí aile beci maincóre modot gorí fare hoó dé nan dóre e segabung ottún hoó za. Tóile añí segabung areggúa loi zaiyum, areggúa accúm incállah. Aijja aibá eddúr, apáin ni mazé aiccón, onora apáin ni mazé addúa diyum. Assalamu alaikum.